Hai, selamat datang di channel YouTube-nya T-Motor Jogja, tempat berbagi dan sharing seputar dunia otomotif khususnya sepeda motor. Buat teman-teman yang belum subscribe channel ini, saya persilahkan teman-teman untuk subscribe biar teman-teman tahu video terupdate dari kami. Kenapa saya bahas engine knocking? Karena memang beberapa hari yang lalu T-Motor itu kedatangan pasien sepeda motor injeksi dengan permasalahan ada suara ngelitik pada bagian mesinnya saat motor itu digas atau pas motor itu naik di tanjakan karena ada beban. Engine knocking itu terjadi dalam siklus motor bakar ya, internal combustion engine itu dalam ruang bakar terjadi campuran bahan bakar dan udara. Disitu kan busi memercikan bunga api. Nah, ketika busi memercikan bunga api itu pembakaran terbakar terlebih dahulu sebelum waktunya. Jadi di situ ketika piston naik dari TMP ke TMA, karena pembakarannya terjadi dahulu, terjadilah sebuah benturan. Benturan ini yang menyebabkan terjadinya knocking dan ngelitik pada mesin. Penyebabnya kalau pada motor standar bisa karena umur pakai motor yang terlalu lama sehingga di dalam ruang bakar itu meninggalkan sisa pembakaran yang berupa kerak. Nah, kerak itu tadi ikut terbakar saat proses pembakaran. Makanya kalau motor itu perlu servis rutin, servis berkala, kayak pembersihan karbu, pembersihan injeksi, yang injeksi. Bisa juga servis yang berat, pembersihan ruang bakar, blokopnya dibongkar. Nah, kalau pada motor garapan itu bisa karena kompresi yang terlalu tinggi, pistonnya terlalu dum, terus bisa juga bahan bakar yang terlalu irit. Oke, jelas ya. Kita kembali ke topik permasalahan pada C1 tadi. Karena ini udah urusannya sama mesin, ya mau nggak mau kita harus melakukan pembongkaran pada bagian block up-nya untuk mengecek permasalahannya.
Kalau dilihat pada linernya, di sini ada nyatatnya pada bagian linernya. Kita coba cek bagian pistonnya, kita lepas terlebih dahulu. Oke, kita coba cek pada bagian pistonnya. Pistonnya ada pencuakan, tapi menggunakan tuner coakannya. Kita coba ukur ya, berapa diameter dari piston. Diameternya di angka berapa ini? 54 ya. Untuk pistonnya kayaknya menggunakan piston gase. Berarti sedangkan jeton standar itu 50, 52, 53, 54. Berarti naik di. Ada penggerindaan kayaknya di sini pada pistonnya, tidak dibubut. Dan pada bagian belakangnya dipapas habis. Ini bisa menyebabkan piston banting ya. Saya nggak akan pernah nyalain dan jatuhin sesama rekan profesi ya. Ya kemungkinan mereka punya tujuan sama, yaitu membuat motor ini tarikannya makin enak dengan memperbesar diameter piston atau di bore up. Tapi ada yang perlu teman-teman ketahui bahwa motor injeksi itu nggak boleh di bore up sembarangan. Karena mengapa? Tonton video saya selanjutnya, kita akan bahas mengapa motor injeksi nggak boleh di bore up sembarangan. Oke, saya Julius Duprastyo, thank you for watching.